Ӏусман, Дела реза хила цунна, хьола да ма хилла иза. Оцу шен хьолаца ялсамане а ма яьккхина цо. Оцу шен хьолаца элчан накъост ма хилла иза. Оцу шен хьолаца тӀаккха асхьабашна гӀо ма дина цо, гӀазоташна гӀо ма дина цо. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахьа хьехам беш волуша, Табук яккхале, Табук яккха дӀабаха кхаьргахь цхьа а ницкъ боцуш, хьалаиккхина аьлла Ӏусманас, ша 100 эмкал елла хьуна, оцу 100 эмкал тӀехууш волу хӀора берина герз делла ша, царна мел оьшуш болу тӀеман кечам белла ша аьлла цо. 100. Тахана 100 машен хӀума яц цу заман чохь цо луш болчу оцу гӀирсе хьаьжча. Элча, Ӏалайхиссалату, хьехам дӀабеш вара, шолгӀа хьалагӀаьттина 200 эмкал елла ша элира цо. Хьехам дӀабеш вара, 300 эмкал елла ша элира цо. И ву Ӏусман, Дела реза. ХӀинцачул тӀаьхьа Ӏусманера хӀуъа а долахь, цунна зе дийр ма дац аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул чӀогӀа саг ву хьо Ӏусман аьлла. Элчано кхаъ баьккхина ма ву, ялсамани чу гӀур ву аьлла. И Ӏусман ма ву иза. И Ӏусман ма ву иза, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хиъна Ӏаш волуш, шен ког дӀа а хецна, Абу-Бакар чоьхьа ваьлча, ког ца хьабина, Ӏумар ибн ал-Хаттаб чоьхьа ваьлча, ког ца хьабина цо, кхин волу асхьаб чоьхьа ваьлча, ког ца хьабина, Ӏусман чоьхьа ваьлча, ког тӀегулбина-кх цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай, цуьнан йоӀ яхана новц ма ву иза. Цхьа йоӀ дӀакхелхинчу шолгӀа йоӀ елла цо цуьнга. Оццул цунна дукха а везаш. Ма тамашийна хӀума дара ахь динарг аьлча, оцу меттехь аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эхь хийтира шена Ӏусман чоьхьа ваьлча. Шена муха хетар дацара цунах эхь, Делан малайкашна цунах эхь хеташ хилча, элира цо. И Ӏусман чу лилхина цара. Хьалхарчу буьйсанна гӀенах кхоьлларх Дала хаийтина цунна. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и гина цунна гӀенах. Ӏусман, элира цо гӀенах кхоьлларх, хьуна лаахь, элира цо, орца до-кх хьуна тӀекхачаш. Хьо толур ву-кх вай. Хьо толур волуш хьуна, Ӏусман. Зе дийр дац хьуна цхьаммо. Хьуна лаахь, марха цхьаьна а достур ду-кх вай шуна, элира цо. Эццехь хьала а гӀаьттина, цо марха а лаьцна. И де дӀадолуш йолуш йолу суьйре хилла-кх иза. Ӏусман, Дела реза хила цунна, Къуръан доьшуш Ӏусман волуш, неӀ яга а йина, хьан чу лилхина уьш. Царна юкъахь оцу наха корта хьовзийна, оцу наха иштта Дала бохуш дерг галдаьккхина цо бохуша, оцу тайпана хабарш дийцича, корта хьаьвза-кх тахана, хьаьвза-кх кегийчу нехан корта. Иштта корта хьаьвзинарг царах цхьаъ мила хилла хьажахь? Абу-Бакр Сиддикъ кӀант хилла-кх Мухьаммад. Чу лилхина-кх уьш. Чу а лилхина, цунна вортанах хӀума а хьарчийна. Цунна лекхаш Ӏевдина. Цунна вон а хилла. Иза вийна-кх шаьш аьлла, и дӀакхаьччул тӀаьхьа, лаьтта букъа тӀе Ӏусман вахьа вежна, Ӏусманан тӀехьоьжуш Ӏаш уьш болуша, ши бӀаьрг дийна волуш санна тохабелира цунна. Ши бӀаьрг хьабиллира цо. Абу-Бакар кӀанто тӀекхетта маж хьалецира цунна. ХӀай Ӏовдал къавелла саг, элира цо. Дин талхай ахь, дин хийци ахь. Хьо Ӏовдал саг аьлла, цо маж дӀай-хьай тоьхначу хенахь, эццахь элира Ӏусман, Дела реза хила цунна, вела а велла. Дела вазлора, Дела воккхалора яра хьуна хӀара маж. Цхьана заман чохь хьан дас хьистина маж ма элира цо. Тахана ахь дӀай-хьай етташ йолу маж аьлла. Цунна бӀаьргара хьакхетта долуш долчу нуьрах, Делан эвлаяъ иза волу дела, Делан гергара иза волу дела. Цунах асар хилла. Цунца йолуш йолу, цунна болуш болу цатам дӀа а иккхина, меттавеара бара Абу-Бакар кӀант. Вийлхира иза. Мер воьллира цо Ӏусман. Цунна корта мера а боьллина, вийлхира иза. ВаллахӀи, корта хьовзийрах шиъ акхара. КъинтӀера валалахь шена. КъинтӀера валалахь шена. Деле гечдар доьху ша. КъинтӀера валалахь шена. ВаллахӀи, хьуна зе дийр ма дац окху чохь цхьаммо, шена зе динчул тӀаьхьа бен. Хьо пӀелг гӀуттур ма бац кхара, ша дийна а волуш, аьлла, тур хьаэккхийтира цо. Кхунна тӀе ма кховдийша цхьаъ аьлла. Цаьрца эццехь лата а летта, декъала хилла и Абу-Бакар кӀант. Эццехь. И вийна цара. Ластийна тур тоьхна, Ӏусмано дуьхьал лаьцна долуш долу куьг. Цунна пӀелгаш кхиссина дӀадахийтира цара. ШолгӀа долу туьро куьг дохийра. КхозлагӀа хӀусамнана тӀекхеттера, хӀусамнана тур туьйхира цара. ДиъазлагӀа тоьхна, Ӏусманна тоьхна, Ӏусман вахьа вожийра цара. ДӀакхелхира иза. Бала хьегна-кх цара. Ӏела Дала юьхь-сий лойла цунна. Цунна кхаьчна болу балига хьовсийша, Абу-Бакар дӀа а ваьлла уллера, Ӏумар ибн ал-Хаттаб дӀа а ваьлла, Ӏусман дӀа а ваьлла, мел йоккха гӀело хилла цунна кхаьчнарг, Ӏелига кхаьчнарг. Мел йоккха гӀело хилла цунна кхаьчнарг. Хаварижаш дуьхьал а бевлла.